nigukurigirwa n'ibigori byonsi. Abaminto bane mbiamono asengencho ye mambengia nande ilitukoligia nande nya saita tuancheire biamono nati nkwe bakonira abaminto ba abalikani be TV ya this TV manager pamoja na abaminto balimo mwalikani kipindike ase mambia bono ase egepindike rukunga bokama na nyasaye bokama na nyasaye negepindikia nande nelingana ligia ekero kubuka mana nyasaye butame ngo batebinde ekero kubuka mana nyasaye nige ko balingana ligia na lingana eliengencho lili baraka sama gemaito ekogera ntunti bwati kentora kwana so ngobwense we ikatoboke na nyasaye ini nyasaye tuoroke atobwa ntokora ekero taboge tiama na nyasaye yo mintona to komanye kiura akora sense ense yera na bereiga nanda ba mintona ntemba inyoliga ense to kayanyora munereiga nanda botokonye tiga ense munereiga inkikera to konye no koboka amona nyasaye okera to koboka amona nyasaye nyasaye ga otwa maroro otwa nande birenge lebia nande otwo kwige no kungao yeso ito tali ko buri orengo yeso nabare okanya okobeko oboya aseri tukolinde munago kwigoreri tukaserinde nabaga asene ko bomuya yeso itaga asene ko bomuya lituko aserinde nabako baba yastore nasa abana baito abachukuro baito kogenderera ekera tukoboka amona ngoyo na Kristo aso kuigena nago kire sana ase mambi ya bono nande nimbwatoma ko komonene aserite lya yesu nga aunye tali yesu yo tokoboka amonene tangalera tinabuka bono kangalera na inche igo nari ngese mocheri kanga muna linjerero kanga ga tutira segete kanga na tinde kiru kanga na kule lakini asenge njo Kristo aramuna intwe atuanjite igo tinda tebenga bali ba minto basiria magima bo Yesu tabanjiti Yesu nanchi tabanto bae na atuanjite kolende na tawo ko semeri kole buyega ekero kubuka amana Yesu ne bankwara ararero ne bangwa kukwatoka mocheri ugima bwa oti buli gosira nigo konyorekana naye moyore nigo timogete oganyete okuganyagwo koboki kubali bakwete baminto bana nkingo kwana eronte geteto kwana lingana ligia tuyo sobeta bya mobani Yeremia na kwana lingana gete ase Yeremia eyemo tosome egesieri kiaye yakobugo kiaye yakane kubugo yakane kioteba Yeremia okorangeliwa eyo minto korangeliwa nkoro lingana go kwana iga Yeremia okale korangeliwa na nyasaye ngakinya saa kumurangeli ngibosate geta Yeremia ineyo yo mintona no maetenge mambi yabono no nkorangeliwore kwarangeliwe nkikwarangeliwo kore karaibori yangu ninkikwarangeliwo kore emambi yabono nyasaye okorangerie agago korangeri erinda gotumeke nyasaye okorangeria oiweri ogiriaye kokoboka bono mambia mariogiande taso asama tao konye kokogende biasara eri ogiri nyasaye keri akorangerie amasisini nigagocha bantu bande bakwenda chisa bali bakwenda chi biasara byabo muntu uliranga ya lero timbwe kende muntu ulira ya tino chikendo gyeme gyamana so mabwana ya tigaye Yesu ga korangeri nyasaye so korangere mambi yabono amaseni ga kumurra gweka ebintu byaye bikogenda mochoko enkere chao chikweiguka ekogera kweigure elioge nyasaye tosome gosoma egesheri ya tubugo yakane lingana lyo munene ligacha asende ligantebya ekero konya ntara gotonga asende ya nyoko na komanyete nki nyuma ntarachi kugotonga sende ya mamu mino yo mintona
nyumotara chikomanyekana ng'aye nutuke nsi Nyasaye kurubutongi bwae namanyete nga Pastor Evans Nyabando naro nacha korandia ling'ana ya Nyasaye ase chitimune chiabono mambia nacha gukwanira abantu ba Nyasaye baunchoka rutekuru abatebi ng'aunchoka tamakuru wabo ni nchugocha tobera se Kristo yani nchutorosyo bwamate bweito abami ntobane igonkubulira iswali nane ndabule boli bakana n'abantu abanga kim ine ekero konyoro omuntu bwato bwanjani aisaransete n'abantu bae akobate yamanga namaya ninkiarwanetie abantu abo babe nigatagete abantu abamo bwene Nyasaye nande nigagotakirita amaya nonye naye kero korangira abana bagwisaransana bwe mesa okuba amanga namaya abana ayo bakobanga tatu minto nabwate ling'ana ligiya nande natuanchiti na Nyasaye kerago torangeria emambi yabo ekerago korangeria tokuomyo motu otebi omwana one bwatie ncherere era osini naye nabo kumanga mane Nyasaye nawanchiti Yeremia akatebigwa inga akarangeri kunga Yeremia nyumantara gutunga kurwa sende ya mamumino nyumantara chikomanya gosino toke inche Nyasaye ina manyete inga Yeremia na komanyire nande naye wetakabo murandia ogotekorandia abantu bango wetakamo bani bwensi na ekero konya ntara otara iborwa na manyete na watanete na watanete nyumotara chikoiborwa kanyo watananire kobo omosomboye ntikyagara Nyasaye wate yona manganaya Yeremia manganaya niko na watanete na kugochena obe omosani baminto banalingana neligi ya mono obo omosani bwe ebisaku gosobo omubani bwe ebisaku yani ng'aye nocha koba omubani bwebisaku ocha gukwanira abantu amang'ana aya Yeremia okwana bono amang'ana aya igatosoma ku Yeremia n'amang'ana Nyasaye abegete omochakano Yeremia atarachikomanga naiborwe kosana atokense Nyasaye namete omubani obo bwane obora ikranigwe n'umubani Yohana rero wikare Nyasaye bakora ibintu byayego wikare rero iga abamintu talinga otakora linga Nyasaye inga no gwancha kweito gose no gwancha kwa Nyasaye obu Nyasaye niga tutongete tokora amaya taro tongete to ando bare imetome nyororo tago tebe choge ando boro yo menyo sumbu abantu bamata ikurara tarago tongo kore bintu bama mincha amo ne o wancha kwaye Nyasaye tekerago tongete na bwate sababu nga aye bakobo mubani oye nogo pusa tu apusire ne birenge libe tu abekire imeito nogo siri kwa beiro konge nonyerero iga tari bantu bonse baramarandi aya abagoke asamagima babande barabatebe ngo inyarebe nto maito no mwana nyarebe nto meto muntu nyarebe nto meto nginyo jae nto meto na otara nto meto na okwana nto meto na eyiteri ko bwati asiringa Nyasaye inga Nyasaye lirenga aye ayo minta yo ndigerete abambi yabono nayo ra chora kwao na Nyasaye tigakorenge lina kyo muntu nyareba ko maete ora kore oso ora ngakiyareba ko maete omente okomanya barebe okomanya muno mete tiga ko bakende yonse mabwao obogima bwao aime yao naki muri na Nyasaye inaki abantu nabakugamba amangana amanene abantu nabakurama bantu bakurama yakera abantu nakwananga abantu tibako bakurama yekogere egasi y'abantu abange egasi ya Satani nigaro aosuye to roburuti bwa Nyasaye Satani era nigatume twense egasi ya etanye tigete konyekora wikare taratiga nane nagase ni kumukia abantu abange na kuibekera chiponga point ninkenda ko watebya chiponga point chiawo na chichiragere chiradamininga ki ninki kware okora sense nonyene kero okora abinyo muntu kobekera ini ya sabari komobega chibesa ogendera ko chiponga point chiria keraga sele kobega chibesa chiponga point chigo ichora moiso chiponga point chicha mokonya checho komokonya chamugura kenda tegete inaki na Nyasaye ite na bategete nga ekero okora lingana lini lyonse okora nigaga seno kubalira chiponga point
Satan chia chiko ba chinyinge mona sengenjo ai gorite bishiri bile bigale. Eyo minto ngenda ko deba na mambe. Nyumotara chikomanya ngai no toke. Nyasaye na maite ngai ningu. Tari Nyasaye kubangira mabaya okora. Amabaya okora ni erikwa chitokeba. Inga Nyasaye tayo. Abantu bakamutiga bagasiereria. Abanga bakarera bagatabanga kitwa moga Nyasaye bangire goje. Lakini ekerenga kyo monne Nyasaye kugotonga igata getaye omanye emambi yabono gokoboka omanye nga Nyasaye na bwate birengere liebiya eyo mintona Nyasaye na bwate birengere libye no guma bwaho ogosira goito tikolie ase birengere bya Nyasaye ukoiga ne bintu bitu ibekire se amali amange yense ebirengere binge byense byatunganye kurwasi Nyasaye byatuirire isiku okorangero tuarangere twakwebire twatigire amangana Nyasaye na kyoko nyora abantu abange mugete around yabono muntu imugete nyara bagase no munakubuka mambi na yabegete ebirengere byayime ya na yabegete munabono nkorandie TV na yagase ne kobokera nabo muna tokorandiga nonye nabarage botuko bugima mbali korara igo bakorara bakorengere iguru yawo bakonya gukwana iguru yawo bakonya kona chekina iguru yawo bono nayo mintone uramanya ki inche narangere tiguna Nyasaye ekagera rero integete koba omuntu Nyasaye kose ayo to isiri paka yakicho muelio omurro kogota gocha kanani uro yomo oyo mintone ebire byane byerire lakini ntachi gukora gonata kuoga semelia kwa moiga ogwanja kwa Nyasaye okugotonga kwao muna mwanya bantu ta gotongete erindo tugutogosemeria iga gotongete okoramaya nande Nyasaye kara gotongete na gwatanete mapema kobo musomboye naye orana chekina ngaki no mubwende Nyasaye erinda kobeke ochokobo musomba omubania so gumabwao kuso ochokobo musomba korandiria abantu banlingana Nyasaye abali bagase no gosiereria teri gasi nkongo gosiereria inu yandera gosiringana Nyasaye yekogero bwango iga naba mangana alia abeta makongu no yekurunu tari yakwa mutanga ni kunyasiereria nore nu akera gote abantu ngintorosi obwato abantu basiereti abantu bali begetororo bakarente mutoyo mabwato mutokuru muino mabwato kura sema tanga nu ya abantu bakasieri batanga ngeyo lakini obuya Nyasaye gochongoki Nyasaye kongoki ngaki omuelio abantu mbakwete nuera agatule kumabwae na muaye na abana baye nemenyama nale wikarero iga nabali Nyasaye litigerete ko bamoyo paka bon ngakeria nu nere bon tuli igoyo minto nayo reitange korwa ase amabe erinde onchuri omanye Nyasaye na korangeretie ugasoa asobogima bwokorangeriwa orandiri Nyasaye okoramaya erinde tuganye burwoti bwa Nyasaye biamana Nyasaye tutikabaseni mono mintona tinga cyane cyerire Nyasaye tabaseni nanda bakoramaya butambe munanko batebe Nyasaye to ababokie muramonere kubwa mono gosemeria tutuare na tubekase Kristo ntarachi gukora igona ataka nkwe namba yesimiane eyo ntali kweba butambe kwa ne namba ya nesimi anye kuwanetia masabaito masabane nabo Nyasaye esimina bakongakera tusabamo naye kwa atake tukwana nenga nali mabere gore Nyasaye ongakere simitwa kwanana Jumatano butambe gutwanda masabese kanisa na Jumamosi butambe masabese kanisa Nyasaye tigabaseni mono nanda abanchere nanda abaseni wetania muna ebirengere bitubire agweseni mono biamono Nyasaye agweseni mono enamba nesimigere 0729 488 361 ine namba yane ya Safaricom namba ya Ateli igere 0783371096 ine namba ya Airtel bantu baka Airtel nere ye namba yane na korata keto ba sabamo nae Nyasaye tigagoseni mono kubwa mono abaminto bane mbaro bagwante banga kresimi bandiki message bagwante binga kim pas Nyasaye agoseni ini Nyasaye abaseni mono abantu bana barigiri bane ayo minto Julius Omale
biamono asinge nchoye message ya ona biamono na role no support tiga se sai ti awosini mono biamono yo minto Geoffrey ombuna biamono nya saba sini yo minto Spora nya saba sini mono yo minto pastor Ibrahim nya saba sini mono mo pastor mabuoga biamono na boygo no mo bishop wala na mo dalio ko dikire message ko antebinga biamono to akweure bishop Patrick Nyabuto nya sago sini mono ne kanisa chiao cha All Faith na pastor baitobonsi biamono kanisa Jones bade mo ko ndigeria bade ba minta aba 70 day biamono sengencho support inengia ba Catholic ba minta kanisa Jones bade mo ko sasmenya sai tukabasina ndaba korama ya anda banchire biamono aba minta bali bane wekanande wiki gocha nya saba maya nanda atolere twensi amo na manyingae tumane wiki gocha. Shalom. Barikiwe sana. Amen.